Við erum að byrja á því að horfa aðeins til framtíðar og spyrja þig kannski svolítið víð spurning, hvað er það svona þínu mati sem að þú telur eða mikilvægasta máli sem að kosið verði í vor? Það er engin spurning. Það eru aðgerðir fyrir heimilin í landinu og það er það sem að við setjum í fyrsta sæti í dögun. Það er komið tími á aðgerðir fyrir heimilin. Við lítum svo á og ég held að við getum verið sammála flestum í samfélaginu að öllu frelsi fylgir ábyrgð. Og það er bara komin svo tími núna að við draugum ákveðna aðila í samfélaginu til ábyrðar. Og þar erum við að tala fjármálakerfið. Við erum að tala í raun og veru allt stjórnmálakerfi líka. Og það þurfum við að gera með beinum aðgerðum sem snúa að fjármálakerfinu og líka að því að innleiða beint lýðræði þannig að við getum veitt stjórnmálum aðhald. Þið talaðum að það þurfi að leiðrétta stökkbreytt lán heimilanna. Hvað mun það kosta og hvað er ætlið að fá peningana til þess að gera það? Peningarnir bíða eftir því að vera að nota þeir og ég skal útskýra það. Leiðréttingalána hafa að fari fram að einhverju leiti. Það sem að við lítum á að leiðréttingarna kosti núna eru á bilinu 200-250 milljarðar. Það er hægt að sækja þessa peninga beint inn í ársreikninga bankana. Þeir sem sagt hafa verið í ákveðni bókhaldsleikfimi síðustu ár með afslættina sem þeir fengu frá gömlubönkunum. Og í raun og veru er búið að gefa þetta eftir. Þannig að núna er hægt að sækja þetta bara með hvalrikaskatti beint á bankana.